Nid oes angen bod yn berffaith. Nid oes angen bod yn berffaith, cael pob treiglad bach yn iawn, ceisio siarad mewn ffordd fformal neu mewn bodega llawn. Y ffatri'n cau, a chantau hanner cant. Y ddawnau o diwylliant yn dod, roedd harddwyn disgyn. Ond dwch am ei galon, yr adl yn dod clep a diwyneb. Dwi'n mwynhau cael hwyl gyda fy ffrindiau wrth mwynhau gweith cyreddau criw Cymraeg yn yr ysgol, megis ein hystafell dianc Mr. Urdd. Hefyd, dwi'n dwlu ag gystadlu mewn Eisteddfodau ledled y Cymru achos mae'n gyfros. In hanes hon. Las. Hanes y dynau'n las. Y môr yn Abertawe yn rwlio chwerthin ar y traeth. Rwy cychod a cestyll a cloc o flodau yn clan o diwrnod. As good a luck, ymdeithiam yn y pensel coch o dren a ffraciau hanner cilch I drac rwy'n drwmyn glas y bai I bwnt I mumbles. Y ffatri'n cau. Y ffatri'n cau a cantau hanner cant. Y saimlad o diwylliant yn dod, fel paddyn disgyn. Yn daclwch hanner galon, yn y folol yn rhoi clep yn ei wyneb. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr at Eisteddfod yr Urdd, yn enwedig achos mae am y Margam. Dwi'n cystadlu yn y llyfaru unigol a fel rhan o'n grŵp llyfaru. Mi ddechreuais I ym mis Medi yn yr ysgol fel pennaeth cynorthwyol a pennaeth yr ysgol ganol. A cyn ni, o'n i'n gweithio fel pennaeth adran y Gymraeg am Merthyr Tydfil. So o'n I eisiau dechrau traddodiad, o cystadlu yn Eisteddfod yr Urdd. So I ddechrau, cyn y Nadolig, aethon ni I Eisteddfod y Cyfoeth, ac wedyn aethon ni I Eisteddfod y Rhondda yn mis Tachwedd. Ar ôl Nadolig, ni wedi bod I cystadlu yn Eisteddfod Caerdydd, a nawr ni'n paratoi ar gyfer Eisteddfod Cylch ac Eisteddfod Sir, gyda gobaith o fynd ymlaen I cystadlu yn Parc Margam yn Eisteddfod yr Urdd eleni. So ni'n bwriadu cystadlu yn y llyfaru unigol, grŵp llyfaru, perfformiad theatrig, cystadlaethau celf a chrefft, cystadlaethau gwaith lafar wedi recordio a hefyd y cystadlaethau llenyddiaeth. Mae'r Eisteddfod yn Parc Margam eleni, a mae hwn yn hynod o bwysig I ni yn yr ardal. Ni gyd yn gweithio gyda'i gilydd I arwyddo'r Cymraeg, a ni cael rhywbeth ar ŵyl mwyaf Ewrop yn yr ardal eleni, dim ond yn gallu helpu ni. Mae'r plant yn brwdfrydig, mae plant yn gyffroes yn cael y cyfle I gystadlu ar y stepyn drws, ond mae bwrlwm sydd wedi creu dros yr ardal wir yn mynd I bara. A bydd yn helpu ni gyda'r pethau ni'n wneud yn yr ysgol o ran y siartau iaith. Ni'n anelu at y wobr air mis Hebrill. Ond ar gyfer yr hyd ymor. So nhw'n barod, maen nhw'n gwybod yn yr ysgol bod ble mae Eisteddfod yr Urdd nesaf, mae yn Ynys Môn. A maen nhw'n weddus I gael profiadau fel yna. Ond ni wir yn gobeithio bydd dylanwad y cael Eisteddfod yr Urdd ym Parc Margam yn para yn yr ardal. So really, meddylfryd yr ysgol yw bod bob plentyn yn Cymru yn cael yr hawl I siarad Cymraeg a dysgu Cymraeg yn yr ysgol. So mae pobl yn dweud bod yn ysgol cyfrwng Saesneg yma'n ysgolion cyfrwng Cymraeg. A dweud y gwir, ni ddim yn meddwl fel yna, ni jyst yn meddwl bod pob un yn cael y cyfle I ddysgu Cymraeg. Weithiau bach yn wahanol, ond ni yn ffodus iawn yn yr ardal bod ysgol brodyr dros y rewl yna. A ni wedi dechrau creu partneriaeth cryf gyda nhw. Maen nhw yma'r wythnos yma cystadlu ar gyfer cystadleuau chwaraeon newydd, cwpan Gŵyl Dewi. A wrth gwrs, mae'r plant yn ysgol Baglan yn gwrando arnyn nhw a clywed y Cymraeg a magu hyder yn sgil hynny. Ond be ni wir eisiau yw'r, pan mae'n plant yn gadael yr ysgol yn 16 oed, rhywbeth eitha syml mewn ffordd. Ni eisiau nhw I fod I eistedd mewn caffi, yn Castell Nedd neu ble bynnag maen nhw, siarad Cymraeg os o'n nhw eisiau, clywed y Gymraeg os mae pobl eraill yn siarad Cymraeg a cyfathrebu, wneud pethau syml fel e-bostio yn y Gymraeg, creu poster sy'n arwyddo pethau. Os ni'n gallu llwyddo wneud hwnna, a mae'n dipyn o das, dwi'n deall hynny, dwi'n meddwl ni gyd wedi llwyddo, a bydd y Cymraeg gyda nhw am fydd.
Ni ganwn